Wij hebben een bezoek gebracht aan het district Para, omdat het district een bepaalde ontwikkeling meemaakt. Wij bevinden ons te Para en dan wi snapu nanga wan fu den ondernemer fu Para, dati na heer Mark Regel, ma un sabi a man moro furu leki Panda Rosa. En dan wi taki over pikinso ontwikkeling fu Para, want wi ferstan taki wan tra project e ontwikkel in Para. Maar meneer Panda Rosa sa ferteri un moro fini over a pisi tori disi. Meneer Panda Rosa, goedemiddag, de straat. Te wi taki over ontwikkeling fu a pisi kontren disi fu Para, san yu kan ferteri grontapu? Ya, mi e ferteri grontapu dati mi de bezig nanga ontwikkeling fu Para. Dus a project disi na wan project san ben de verlaten door Ruben Kensenhuis. A ben bigin nanga en, ma later a ben bedoel en bun, ma later a man kisi pikin probleem nanga bepaalde sani. Ya, dus dan mi no libi den sma in de steek en a man srefi ben aksi mi fu, kon taki, a man aksi mi dati yere no, Panda Rosa, luku fa yu kan redde a project disi gi mi. Zodoende mi kon redde a project gi a man en mi tyari go doro. En ala sma tapu a project dyaso de tevreden. Later a faya srefi mi tyari kon tapu a project nanga bepaalde sani mi tyari tot ontwikkeling. En a project disi na wan project san eigenlijk, mi no mag yoku. Iniwan sma di e tan dya, ala dei, kon neti wan man kmopo na mi, a man e taigi mi dati Panda Rosa, mi lobi a project, a project kowru, a project, mi wani kon libi dya, mi wani kon tan dya. Mi taki na yu a don. Dus mi e du tan san mi man du wel, ma a e go. Ya, dus dati na a systeem fu dya. Un sabi ete taki efu mi taki over Kensenhuis, dan un sabi taki wan pikin dyugudyugu ben de. Dan sma ben feni taki perceel disi, perceel dati, a project kon na yu now. Sortu zekerheid yu kan gi den sma en dyari de ete san bijvoorbeeld den sma san o luku, san wani taki taki mi no abi gron ete, den sma kan du wan registratie of so, fa a project don? Dus nownow de a project don dati dyari de, ma un hori even fu no, want un de bezig nanga wan rechtszaak ook tu, fu di a man span aan tegen Osembo, maar a no Osembo abi a probleem. A probleem bigin na wan tra sei. Ma mi no wani go daarop nanga sani, want dadelijk mi taki tumsi fu un, dan mi abi frantwortu. Dus mi wani taki fu yu dati a project de. A libi e libi dya kba. Dus a project de, ma te a project o go moro fara, dan den sma o yere via de media, nanga via radio, via kranti, dati a project e waka, dus den sma kan snapu, wakti san e psa. Ya. Omeni sma nownow de, kon taki, abi wan dyari dyaso kba? Di meneer Kensenhuis ben tyari go tot ontwikkeling, dan 300 zoveel sma ben abi dyari dya kba. Ma na 100 zoveel sma e tan dya kba. Son sma e bai dyari gi en granpikin, of e bai gi en neefje, of sma e tra sei, en sabi don, dan den sma dati ben abi den dyari dya kba. Maar ook tu den sma fu Osembo srefi ben abi wantu dyari dya kba. Dus a ontwikkeling fu dyaso eigenlijk na wan pisi fu ontwikkeling fu Osembo, nanga ontwikkeling fu a heri, fa un taki en, un taki grontapu miti Sranan, Suriname. Dus dati, ya. Eigenlijk san de prenspari na teki, yu mus abi wan pisi dyari onder yu futu. Dan yu snapu dyadya leki Srananman, om het maar zo te zeggen. En nownow de, dati na wan pisi garantie san yu leki ondernemer teki over fu langa en go moro fara gi a gemeenschap. Dus mi teki en over, wel, ben de wan zware taak. Want eigenlijk mi wani tnapu. Te a ben de wan project pe, kon taki wan Hindustani ben tyari en kon taki ontwikkeling, dan yu ben abi bijna 20, 30 sma di ben e yepi a man. Ma mi wani tnapu nanga Gado fu tyari en kon taki ontwikkeling. Wan lo dyugudyugu, taktak sani, sabi toch, ma mi no e luku den sani dati, mi e luku dati ontwikkeling, san e kmopo dya ook tu, e go doro ini Osembo srefi, a mama fu a pranasi. Dus iniwan sma fu a pranasi srefi abi recht erop. Sabi, dus mi na wan sma, mi lobi ontwikkeling, mi no lobi sidon. En den man sabi. Ya, en winsi yu sa taki yu e du bun, toch yu o feni ogri. Want a pisi dati psa ook tu nanga a geschiedenis fu Yesus. A du bun, ma toch a feni ogri. Dus mi e tan du bun altijd, fu winsi fa wan sma sa taki, ei, ma so, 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 so. Ma mi e tan du bun. Dati na a heri systeem fu dya. Ya. Dus verder no wan probleem. Mi e gi ala sma odi. Iniwan sma, mi no taki mi stop nanga, ma mi taki mi e gi ala sma odi san o luku a telefisi, o taki daarover, dati ontwikkeling lai dya. Ya, ya, dus ala sma, bijna dorp nanga Paragweg srefi, den sma e Tra sma e rei via Bernharddorp kon ini a project Lomp Saga fesi Kuipmanweg. Den sma e gi odi, den sma taki den lobi en. Dus dan now mi no mag taki dati un du wan fowtu sani, un e du soso. Netjes, ya, ya. Efu mi hori even na a rechtszaak san span, o ten a zaak dati e go voor? Oh, un e wakti den rechter san e du den wroko. Èn den mus du en bun. Ya, kijk, a sani de dati, a sani no de dati na Osembo abi a fout. Ma yu sabi a pana's abi wan bestuur san e bemoei ini a systeem. Dan un e luku o fara den rechter e taki suma wini a tori. Ya, dan yu abi toch. A sani na un e luku san den rechter e du nanga den afkati. Ma te nanga now mi si dati a smeer bun, want dyugudyugu ben de, taktan sani ben de, ma mi si dati e kon tot rust. Èn mi e bari ala sma odi ook tu san, èn den sma fu a penasi, den sma buiten a penasi, niks no fout. Ya, ini ala pe yu e wroko, trobi e psa, fout e meki. Dus niks no psa, ala sani e go switi switi. Ya, mi den sma follow gewoon den media nanga den san den e kon na doro. Èn ook tu, mi e gi mi mati, a no mi mati, mi e kari en Robin Kensenhuis. Meki a teki en pikin rustig, na grontapu un de, ala sani abi en dei pe ala sani e go netjes. Ya. Nee, dan disi na a taki nanga Mark Pandarosa, wan fu den ondernemer fu Para, san e langa wan anu fu tyari a ontwikkeling kon ini a district disi Para. Leki fa un yere, dan Mark geef aan kba taki nownow de, tumsi furu sma no man kon moro ini a systeem, omdat wan a systeem de na rechter nownow de, a tori e feti feti drape. Maar baka fu te a vonnis kon, dan a goal opo. Iya, dus te rechter teki a vonnis, teki a vonnis, dan a goal opo. Gi iniwan sma, dan a goal opo, maar un e wakti dati af. Èn mi hoop dati a sani go veilig rustig. A no abi go nanga dyugudyugu, bijna a no abi go na rechtbank srefi. Want tongo nanga tifi, wan presi den e tan. Den e ben de, ma den e tan. Yu abi toch, dus eigenlijk na famiri tapu famiri, famiri. Gravenbeek, Denswil, Kensmil, Gravenbeek, Kensenhuis. Den man mus si a sani de, wan pikin dyugudyugu de, ma kon un taki en, meki a kba. Meki un puru a verleden, meki un bigin nanga heden. Meki un taki en, meki a sani kba, dan ontwikkeling go moro fara. Ya, mi e big up ala sma san eigenlijk san ben denki dati, a sani na wan weri sani, ma a e kon bun. Ya, ya, ya. Grantangi masra Pandarosa. Ya. Èn nee, unu srefi fu a media, leki fa yu taki kba, a den sma o kisi a boskopu fu media, èn unu fu STVS, unu fu de straat, un e langa wan anu kon miti yu ook tu, fu gi a kande wan buis, wan doorvoerlaat, fu taigi a gemeenschap san e psa moro fara. Dus ya, a gemeenschap, san mi wani taki ook tu, want mi de ook tu bezig nanga a ontwikkeling fu Para. Leki fa yu e taki a doti wagi sani, den maaizaamheden fu Para, den sani san un e du ini Para dyaso. Èn na esde mi bai wan doti wagi bij, a de dya ini sei. Dus mi wani dati Para mus tan netjes. Èn ook tu, wantu dames san o wroko ook tu ini Para, den kon. Dadelijk yu o si den dames e opo wan bureau ontwikkeling fu Para. Dus iniwan sma san abi en klacht, san wani du wan sani, san wani gi wan donatie, e kon ook tu na a bureau. Den man o si a bureau opo heel binnenkort. Bijna baka tu wiki a opo kba. Dus den sma mus go gi den klacht nanga san yu wani gi, yu e gi. Èn Para, leki fa yu si a nownow de, ala doti san ben de, si strati ruim op. Yu e si a e mai netjes. DC, Marlene Joden. Un no e libi en gi no wan tra sma fu kon taigi en a no e du en bun. Wan sondro moni Marlene e du en. A no feni moni ini kas, ma sondro moni Marlene Joden e suku fu tyari Para tot ontwikkeling. Èn dei nanga neti a e sidon dape ini a kantoro commissariat fu luku san e psa ini Para. Wan pikin sani, Marlene e bel, ei, e suku nanga donatie fu so iemand. Ei, un e yepi. Mi, Fien Blaka e du nanga den tra sma, a so un e go, un e ondersteun en. Congresbos ben doti helemaal. Un go, un seti en kon. Nownow yu e si wantu sma e go sidon, wagi e parkeer, den sma e go piknik. A luifi fa na lockdown, ma den sma e go sidon te nanga 9 yuru, den sma e go na oso. Èn dati na san un wani Para. Dati Para eigenlijk, te yu e kon na Para, yu firi dati no, yu de ini wan tra district, yu e firi switi. Ya toch? Dus dati na den sani san un wani ini Para. Èn san mi wani taki ook tu, den vuilophaal, kon taki en, den sma san e poti den doti na strati, mi e begi den fu hieruit, no poti rommel go ini den saka gi unu. Ya, Want efu wan sani dede na yu bakadyari, laten we zeggen wan dagu of san so, no lai en gi yu ini wan saka, beri en. Dus wi e aksi den sma dati, wi e du a wroko nanga lobi, ma no trowe rommel gi unu, ya. Want winsi fa den boys fu mi abi wan yeye tu. Fa yu, mi e big up ala sma fu Para èn VP, Brunswijk. Mi e big up yu èn ook tu papa, a bigi papa fu unu, papa Santokhi, wi o seti en. Dus gi wan ruimte, meki un seti en. Èn ook tu den sma ini Sranan, gi wan ruimte, meki un seti en. Gi wan ruimte, meki un seti en. A o go, o pasensi. Ya, èn big up ala sma, lobi lobi, Panda Rosa, big up, STVS, big up, Gosodoro, big up. 100%, nu un yere en, a sani na soso lobi èn a sani na big up, 100% Panda Rosa. Disi na De Straat, kan niet anders, yu sabi fa wi e du en kba, wi e tyari a nyunsu gi yu, te na yu oso kamera. De Straat. De Straat. De Straat.